Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík januwari 2021, góno góno kuri aiyúwa. Ek bosór fán kuri kuri hoiyí toó raái nofaré. Aziyar hísab mazé gotokailiya zibá uggúa Bormár azadir din giyói, ibár mazé ek ek zonor ek ek dóilla fítorot boyan goijjé, añárálla kiccú nái. Ek zonor ek dóilla ek dóilla fítorot toiyar goijjé, hoiyé di feçáiye, Tái Rongsa ókkolólla buliyóre. Tái Rongsa hoódde tará néki ziínoré uggúa Naingensa Tái Rongsa forok goríyoré uggúa maincóre tará afna banai raikké. Keén? Naingensa edde Tái Rongsa forok goríyoré uggúa maincóre uggúa afna banai raikké, híba loiyóre forok giri deháiye dé. Ibá azadir dinor din, ibá uggúa Tái Rongsa buli hoiyóre forok giri dahá de. Honó decór honó duniyair mazé cisí banai. Naingensa edde Tái Rongsa buli hoi cisíbare forok. Decóittare apnai loiyé dé, decóitta kobí bigor sikte hé. Honótte bigori zailé goi kiyá? Héen hoódde héen hoiyóre, Naingensa edde Tái Rongsa ókkol buli hoiyóre, sira goríyoré, e durota. Ar e Naingensa, Naingen Purusa, Naingen Krasa, folana sa, MBC ola, dase, NID ola, inor honó nam no aiyé. Inte hodún niroc manúic. Meétor ókkol. Yad gorón, cisínore, añárar honó nam no uçé cisínor mazé. Ze zagar mazé ek bosóre ekbar fottí tarík íbar mazé uggúa kiyó, uggúa azadir dinó, añára uggúa azad faiyí, ki goijjí no gorí, cóhid ókkolor uggúa, hé, kafer decót kaferor alamot, musolman decót musolmanor alamot, híba uggúa de, uggúa gorá hísafe thík asé. Lekin mazé uggúa Tái Rongsa edde Naingensa buli hoóddiya, hé cisíyan zobordos hótara goijjé. Tóile Naingendo Thaingot yúngottí, Samadáye, Sawenlo di feçáiye, habos di feçáiye, fottí Mrúnir mazé héinla ham ín goríbolla. Mrúnittí ekkán di feçáiye, Mrúnir town ziyán asé, híyanor prenir townottu, ar dase Mrúnir mazé goríbolla ar iya prenir ziyán ekkán, prenir ekkán town táke, híyanottu dase Mrúni, fottí Mrúni, Mrúni yó di feçáiye, ar dase Naingendor Thaingor yúngottí Tamadár torfóttu yó di feçáiye, te héndilla military torfóttu di feçáiye, cisínore dase, zar zar rule mozin, military ye military rule adai gorér. Hoçé héndilla ódode, bolunguwa ókkolor mazé, bol kélar field ókkolor mazé zaiyóre, cisínore adai gorér. Adai gorér de héçe, fottí zone Tái Rongsa edde Naingensa hotá cúrut mazé forok gorí de. Tái Rongsa edde Naingensa buli hoiyóre. Ar gínor to honó nam zikir nái. Ó Rohingya báiyain, añáráre engorí forok gorér dé, toóu añára nizor cokkoror mazé nize tági goi. Engorí forok gorédde foijjonto, kiyá Naingendo Thaingottí dase Sawenlo ziyán di feçár, habos ziyán di feçár, héçe Tái Rongsa Yingku Monama ókkol en hoódde. Tái Rongsa Yingku Monama, mani Tái Rongsa decóitta bái boinain ókkol. Baki gínor honó lis nái. Añára yián nokiya buzí. Cisíyanore añára age loi zai kiyá nofarí? 99% tarár átot gorí félaiyé dé dec yián. Añáráre endilla goríyoré tarpa tarpa hoódduwa, Hindi ókkole hoóman añára duniyar kuna kuna zai tarpa tarpa ke jita hé. No mori farir, no basi farir, toóu añára ek hotát mazé ai no farir. Aijjó ken uitar torika gom, aijjó ken uitar torika hóraf, itar torika gom. Añára e faáthor manúic, añára o faáthor manúic, aijjó ken torika héndilla. Mesal te maincóttu mesal hoité hoité mesal furai giyói. Fottí zone mesal ín cíki giyói, fottí zone mesal ín zani giyói, yar baade no, dec jaisa ki taisa, jahan mein wahi hai. Dec zeçé, Foila ziyót tíyat accíl híyot. Decór ham ziyót tíyat accíl híyot. Zara borabor nolore. Añára aijjó ken añáráre, zaráre niki añára apna apna buzír kiccú kiccú maincé. Kiccú kiccú maincé, bekkíne no, kiccú kiccú maincé Bormar sorkarore apna apna buzír. Hítara naingan táadde tairensa forok goríyore, dase, ar oinno gínor kessú nai de yían, decóitta buli hoiyóre udda ekkán, sadaran izzot nai de yían, bekkínor muúntu fottí bosór ebbar ebbar pec gorédde, añára cis yíanoré tóot gorí nofarí. Beci zorurot. Añárattu cis híinoré zanon sá, cis híinoré, maáni buzíyoré, kiyódde yían buzí faron sá. Ekkán hóbor fúnto gile ek minit thaim no táke tattú. Tuadde dec. Ekkán hóbor fúnto gile ek minit thaim no táke. Te hoddúr saiyé yían cek gorí sailé bicí te ek minit saiyé de, 2 minit saiyé de. Mukammel hóbor fúnibolla, hóbor híanoré, hé dase, hóbor híanor mazé wajá ki, aijjar hóboror maáni ki uiththé de cis híanoré buzíbolla dó, tattú fursa yían nái. 24 góntar mazé 5 minit thaim nái. 10wá hóboror senel nái Rohingyatti. Becitte tinnúa, becitte sairgúa, fañssúa. Ene, to fañssúa hóboror mazé 1 gónta thaim, 24 góntar mazé 1 gónta thaim koumor héçe dibolla bóliyoré nái. Híanoré añára keéngorí ezzonolla arzon mili fari, ende cis hían nái. Duwá amam ettefak gorí hoddúr gilé moloilla oppaiyé bigiri di félaiyé cis híanoré. Duwá amam ettefak gorí hoddúr giyé mastorolla oppaiyé bigiri di félaiyé cis híanoré. Moloiye Kuranor ayat fori nac gorí diyé. Zibá Kuranor ayat súllukolla estemal gorá forer. Allar mazé yían hoiyé súllukolla estemal goríba de, Kuranor ayat añár dinolla estemal goríba de, Allar dinolla. Eén hoiyé de cis híanoré híte boddinot háça di bouri. Arekkán rulor uore háça diyóre bouri. Mastororé hoilé UN edde. ICJ, ICC r uzu zaiyóre loddi bouri. Ziyán asas ham, yíanor uzu honókiye. Ham nizor gán nizottí gorá foré dé, górot mazé sair kun, fañs kun asé dé, sair kun híntu zodi uggúa muá báñgi zagói, tuñí bandon sára, tuáñre arailla farailla ki goríbo dé? Bas, baáttu théli dóribo dé, tuáñttú bet kina óite cúru gorí, bañc kina, bet kina, gas kina, goór di óite cúru gorí, beggín tuáñr ham. UN aiyóre kessú nodibó. Duniyai aiyóre kessú nodibó. Hoibó dé. Hoóa ín fúnile, fúnon sa. Nofúnile hoódde. Kiyá? UN or mazé óitto mottar ejlas ne, hoódde ICJ, age anoni, OIC, aró oinno oinno songothon ókkol duwá tinnúa miliyóre hailla furu ziyán ekkán, dase ejlasor mazé hotá hoiyé. Tóile cis yíanor hotá Bormar zibá niki eçe ham goróinna asé UN ot, híte dairek inkar gorí félaiye ei cis yíanoré. Añára yíanor mazé nái, tuáñra duniya alaye nosai, nositi Rohingyar hotá hoódde. Añárattu thair ongsa ókkol asé en hoódde. Añárattu thair ongsa ókkol asé, thair ongsaye ze en hoó en añára hoói faridde. Tuáñra duniya alaye nosai, nositi nogoijjé en hoilé motto zokkor goríyore zar zar zagattú thíkanattú tetel lori zagói dhore. Tóile duniya olaye gorédde yián ki? Añára thair ongsaye noó en hoódde, kiyá thair ongsar bútore Mog bagir uddé, ehón thair ongsa ókkolor bútore gola félaiye hone ki hoódde, ar ezzone zibá uggúa Chief Minister U Yen Pu. U Yen Pu hoódde, híbaye nize baze e bagir mazé ziín manúic asé, iíno añárar iñiku monama ókkol beggún. Óine, keén hoódde bái berador maa bafor fuain ókkol, báiyain ókkol añárar beggún. Honnín? Ziín e bagir bútore ziín asé. Tóile thair ongsar bútore taráiyo. Keén hoódde? Thair ongsa iñiku monama ókkol. E bagiré hoódde hone Arkanor Chief Minister zibá asé íbaye hoódde. Tóile te zudi yían hoódde óile hotá, bakigánoré onoráttu buzónot ki aiyé? UN e ar OIC ziyán ekkán saf di diyé, saf donor fóti fóti añáráttu thair ongsa ókkolé yíanoré giyan goré enko. Elot nái. Taironsa ókkole kobul goillé ba añára hoi fari de ká Taironsar bútore uitaré golai loi de hétolla. Toóu zudi ari no fare fán lage, UN or, OIC r, duniya kaba ókkolor, duniya ókkolor sabot mazé zudi ari no fare fán lage, ki goré de yián hoi fare né? Hoó de Kofi Annan commission an. Keén hoó de, aziya yó tuli ainné Kofi Annan commission or hotá, Haji Elon safor kiccú, ezzone hotá gorí faribó. Íbaré uggúa zat dibolla buli óre Kofi Annan commission or mazé loiyé, besara zat der deri bekara zan di faribó né? Haji Elon saab, zat der deri, zan te honó di no faribó. Kofi Annan commission e akérottú zedin last point ot mazé report dito giyé, hañdiyóre report diyé de ítar buzáibolla zuban nái, Rohingya koum inor bútore koum nái, manúic nái inor bútore. Inor, in hodún hák hodún lor horadde, hodún januar boni lor horadde. Akérottú juab Kofi Annan commission or, no? Toi akérottú UN or saf edde, OIC duniya olar e somosto saf inot zudi hári no fare fán lage, toi ki goré de? Hóde añára Kofi Annan commission ore lai no gorí de no né, en hoiyóre Haji Elon sabottí ekká gorí zat baijjailó de. Kena gorí ore zat baijjailó de. Te étalla añárar nizor ham zudi nize no gorí, mastore ikká baza der, moloiye ikká baza der, amam uzote zaito saile, hoddúr zaiyóre amamore mastore uggúa sira gorí feler, moloi uggúa sira gorí feler. Te e somosto inot mazé añára Moge yó oda hottí zaiyóre, Taironsa yi koumor noma ókkol, en hoór. Miya Online miyó Tairon luwa diyé de eçe híte yó en hoór, Taironsa yi koumor noma ókkol, tuáñrar decóre tuáñra sóolo, dec añárar háilla gano, tuáñrar futozi ókkole dec sóole de hítarar fúañti tuáñra sáñt do, en hoór de. Toi te yó intu en hoór de óile, intu moloi uggúa sira goille, intu mastor uggúa sira goille, intu fonna ola uggúa sira gorí felaile, gura gura dol asé de in uggúa sira goille. Añárattú óibar kiccú asé né? Pehle jidhar, abhi bhi udhar. Ek bugore bole, bekubore, duwa bekub dol óiye. Duwa bekub dol óiye, ezzonore ezzone barái diyat. Foór façi giyói. Ite uitaré barái diye górot mazé, "Dustó, aññí tuáñre barái di aiyí," en hoi ite itar górot gile, híte itaré barái de górot mazé, "Dustó, aññí tuáñre barái di." Kiyá ite uitaré barái diye, híte itaré barái diyar mazé guñça rait giyói de tará hoi no fare. Mane, beinna uçíyore saádde, aijjó de añára ódode ódote. Yó, ar zone dahái dedde, tuáñra to báiyain ódode ódote. Tuáñra raite raitbor, ite uitar doroza foijjonto gila, héddur gile dustó gór no gole goi. Hóde mor dustó góre keéngori mui foñtó teri dim, góror dorozattí ekká zao, aññí ekká barái di aiyí, en hoi ite aár mazé itar dorozat aái zagói. Ite zaar mazé itar dorozat zagói. E barái diyar mazé ezzonore ezzone foór façi giyói. Ezzonore ezzone barái diya no. Yó, ar ezzone baáttu dahái dedde. Te no dekér. Yá yó añára báiyain. Ezzonore ezzone barái diyar de añára zindigi fúrai zargói. Itattú mot uite lagar, hítattú mot ite lagar, híte uitare boiddo iye, boiddo ókkol asé ziín kemor ma dhaktore uá indicin mari mari feler, boiddo iye de asé, boiddali gorí salan di mari feler. Óibar honó rasta asé? Aijjó ettefakor thaim asé añárattú. Beci thaim asé, alhamdulillah. Añára Allaré dhaki, touba estekfar gorí, añára nizor nizor profit, nizor nizor de asé, laforé eri di. Kessú kessú koumolla no buzé de ítalla kessú báfiye na. Beci behétor zaga yián. No buzé de ítalla kessú báfon. Hítalla báfile nizolla yó kessú óde. Allaye hoiyé de yián Kuranor mazé. Bekkín nize no loi ar zonolla báfiba, Allaye tuáñre dibo. Dua ar zonolla magiba, Allaye tuáñr hissar mazé bórai dibo. Kucíc goró. Zaráttu kúci lage, ar báiyor hañsé foóñsai do, link share goríba. Zaráttu zuit lage. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.